Amigus e amigas de Fueddus e Sonus, beni agataus, beni torraus, ancora una 'orta unu saludu mannu de Alessio Mura in arti Su Maistu. Aciungeus, aciungeus u' atru arrogheddu de sa storia de su viaggiu cosa nosta in Sardigna po atobiai musicistas e artistas e si fai contai de issus sa musica cosa insoru ma fintzas arrogheddus de vida, esperientzias, si praxit a intendi is fueddus e fintzas is sonus, poita no, oi seus in cumpangia de Luca Cadeddu, in arti White Fang. Ciao Saludu a totus. Zanna Bianca. Zanna Bianca, insoma. Cumenti su liburu. Bravu. Ddu 'olia nai deu Ddu cheriast nai tui invetzas ia biu. Beni agatau, si no sa manu puru. Eh ita parit. Ocannu si usat aici, no? Eh certu. Totu a postu, e tui? Eh totu a postu, dai, triballendi de una parti a s'atera, però totu a postu. Fadendi? Eia, eia. Non fait a si frimai, ddu scis? No, no, no. Non fait a si frimai. Ti ses scioberau una cosa, sa musica, ma sa vida puru est a non si frimai mai. Non si praghit a si frimai. Certu. Insaras, cumintzaus de s'inghitzu, cumintzaus de cussa chi est chi serbit a mei po cumprendi, a mei e a is ascurtadoris, a is spetadoris po cumprendi chi teneus ainnantis. Presentadì, contasì chini ses, cumenti ses acostau a su mundu de sa musica, cumenti as cumentzau e poi bideus a bellu a bellu, eus a intrai in su mundu cosa tua. Deu mi naru Luca Cadeddu Pramas, seu naschiu a Aristanis ma seu bauladesu e seu naschiu su noranta e ita potzu nai. Ses giovuneddu. Seu giovuneddu. Ti binciu cuindixi annus. Bindixi annus. Eh si. Seu giovunu eu o seu etzu tui? Eh no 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 deu seu diversamente giovane nant cuddus. E ita potzu nai, de de triballu fatzu su maistu 'e iscola a is medias e literadura e po sonai apu de candu tenzu memoria apu sempri sonau, poi in domu prus che totu babbu e fradi meu ascurtant meda musica, issus però funt u' paghitzeddu tipu, cumenti potzu nai, casi onnivorus, ascurtant de totu, deu invecias apu cumintzau cun su punk rock e como puru ascurtu cussu, mancai fatzu aturu, non dd'iscu poita, però ascurtu cussu De candu teniu chimb'annus fintzas a como apu sempri sonau, o sa chitarra o sa bateria, duncas comente totus apu cumintzau cun grupus de amigus, amigus fradis, apu tentu prus grupus, como puru tenzu prus grupus, deu sonu a sa Nd'eus a fueddai de is progetus, de totu su. Puru E no apu mai acabau, praticamenti fintzas a como, poi comente a tia chi fait musica poita ddu tenit propriu a coru a ddu fai. Certu, ddi fait prexeri, ddi andat, no? Est una cosa chi non ddi poi, non podit mancai. Certu, certu. Depit abarrai sempri, ddu est su Purtroppo su traballu meu no est cussu, purtroppo, poi su traballu meu mi praghit puru. Est cussu, poita, no est nau, casta custa cosa ti frimu pagu pagu po dda nai, poita poi Meda 'ortas a essi musicistas de professioni no est nai. Certu, est bellu, a cancunu dd'iat a praxi puru, però nc'est genti chi narat, ma poita, mi praxit su chi fatzu puru cumenti Si, si, no no no. Su maistu 'e scola est unu bellu scioberu, No, est cussu chi 'ollu cherri fai propriu de de una vida. Bisi, a sa fini, insoma, ddas intretzada, no? Si, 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 de sempri. Poi tenis unu bellu pagheddu de tempus liberu, o no? Intraus in custa chistioni, arrexonaus de custa cosa. Cumenti s'amigu meu, eh che ai provau, eh. No, no. Poita cuddu puru est. Ti nau, ti nau u'antra cosa, e dd'aciungiu a sa chi fia nendi, est berus, però no est po totus. No, no est po no est po totus. No, cumenti ogna cosa depit tenni sa passioni, poita chentza 'e cussu non est un'infernu. Chi chi ti praghit est su triballu prus bellu 'e su mundu, chi non ti praghit ddu fais a diasa po po su posto di lavoro, cumenti si narat, est un'infernu. Nc'est genti chi ddu fait aici puru, però deu nau sempri, a fai su traballu chi fais tui, su maistu, su professori, a nareus a imparai a is atrus cumenti sa cosa chi nc'est de imparai, o iscipiu fai e nc'olit passientzia po ddu fai, deu seu intrau in scola, in su sensu ca intrau in scola po giogai, nareus aici, cun is piciocheddus, ma duas oras de laboratoriu e apu nau no. Fatzu atru, mi est sa conca aici, cioè dopu duas oras su dinai chi guadangiu ddu spendu in mexias po su dabori, quindi no. Poi fas dannu a tia e a is piciocheddus puru. E cussu tocat a ddu fai cun cuscientzia, in su sensu ca depis scì Ca candu intras in iscola ses, poi seus amanniendi sa chistioni, ma poi torraus a sa musica puru, però custu puru est fueddus e sonus, est arrexonai de sa vida fintzas de is ospitis, de is artistas. Est a ddu fai cun cuscientzia. Est a nai, seu fendi unu traballu in su cali seu traballendi cun is piciocheddus, cun su benidori, no? Poi eus a fueddai de su benidori, ca est de importu puru. Fadeus unu passiteddu agoa, si nau, seu pesau in d'una familia innoi babbu e fradi onnivurus de sa musica, onnivurus ita 'olit nai, poita poi no est sceti su chi ascurtas tui, est fintzas su chi t'ant fatu ascurtai. Issus ascurtant de totu, prus che totu babbu meu, jazz, rap, rock, metal, de totu, totu totu, Led Zeppelin, Beastie Boys, Louis Armstrong, Charles Barkley, de totu. Fradi meu invetzes u' paghiteddu. Est prus mannu? Est prus mannu. Deu seu de su noranta, fradi meu de s'otantaghimbi. E cumenti totu is fradis piticus deu sighiu su chi fadiat fradi meu. Duncas ascurtaia su chi ascurtat issu, fadiu is cosas chi fadiat issu. Sonat? Aici. Adiasi adiasi. Unu paghitzeddu sa chitarra, ma no no meda. Sonat, naras adiasi, però non tenit gruppu. Però deu no isco poita mancu m'arragodu, apu cumintzau a ascurtai punk rock, prus che totu s'americanu, de sa de is annus noranta. Quindi? Green Day, Bad Religion, NoFX, Offspring, Alkaline Trio. E poi mi seu amachiau, potzu nai, poita funt bennius innoga puru, Candu fui prus manniteddu però apu apu ascurtau musica punk in sadru, a fora de arrastu, poita apu nau, poita po unu chi est naschiu in bidda, po cussu est una cosa illargu, adiai illargu meda, chi ti parit un'aturu mundu, America, Inghilterra, no est cosa de innoga, candu apu intendiu chi ant ddu fadiant in sadru apu nau, minchia, si podit fai in sadru puru. Pagu. Eia, saludaus, saludaus fintzas a Bebo e is amigus de A Fora de Arrastu, insoma, ca ca funt togus. Eia, certu, eh, certu. Si, si, si. E cuddus fadiant unu tipu de punk chi ascurtau ascurtaiu deu. Quindi prus acanta de tui, nareus aici, cioè chi ti ddu intendiast prus acanta. De prus de aterus chi mi praxint, puru Kenze Neke, Askra, poita fut una cosa prus Naraus politicizada. Invece cussu de A Fora de Arrastu fut u' paghiteddu prus hardcore. Cussu mi praxiat meda. Politicizau cussu puru, eh. Politicizau puru, certu, però u' atru, naraus. E poi nareus su su de su de Kenze Neke e de Askra si est punk però est fintzas ammesturau cun atras cosas. Est ammesturau, si, reggae, Si, ddu est su rocksteady, su ska, si, u' pagheddu sa clash, no? Est u' pagheddu prus Nareus prus Kenze Neke che Askra, anca si assimbillint, però no est propriu punk punk po nai fatzu propriu, invece Bebo e is atrus. No, fut propriu deretu. E poi sempri cantau in sadru. E sempri cantau in sadru. De calidadi puru, tra l'altro. Ascurta, as nau, insoma, eus fueddau de de sa familia, mancu de de s'ambienti, però nc'est u' ambienti prus mannu in su cali tui ses, nareus, pesau, chi est cussu de sa bidda tua. Bauladu, ch'est unu logu, una bidda pitica, chi però po una bella pariga de annus, e ancora sighit insoma in calincuna manera a ddu fai, est stetiu unu logu innoi sa musica at tentu importu mannu, poita si fait unu bellu festival, si fait, s'at a fai ancora, non ddu sciu, non sciu chi immoi, non si scit, non si scit, però est unu logu de de musica, innoi sa musica po gratzias a sa sa chistioni de sa consulta, a sa chistioni ca ddoi fiat genti chi chi fadiat cosa, ndi funt aprobiaus grupus de importu de livellu natzionali, sempri, insoma, genti chi cussu puru est parti de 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 sa cultura cosa tua, ti ddu intendis custa cosa? Cioè no est una bidda cumenti u'antra, est unu logu innoi u' 'orta a s'annu, po una dì a s'annu, aprobiat unu muntoni de genti po ascurtai musica, po unu festival de importu. No po fai campanilismu, ma deu ndi seu fieru, poita eus cumintzau cun nudda. Bauladu, po chi no po chi non dd'ischit, est una bidda de setighentu, seschentunoranta, e tentu sa fortuna de tenni Certu, certu, no, no, poi deu seu arribau a ùrtimu, però. Eus cumintzau cun nudda, in cumenti totu is biddas de sa Sardigna, non po nosu non chi fut nudda. Deu candu fua a pitzocheddu, poi non cherzo fai insoma allegas de 'etzu, poita betzu no seu. No, certu, però insoma. Però su mundu est cambiau de meda, est cambiau meda e candu fua pitzocheddu eo, a pipiu eo, non chi fut nudda, nosu zerriaiaus in campagna, in pratza 'e cresia, cun is amighigheddus e bastat. Candu ia fatu sa consulta ia cumintzau a bisai, ia fatu ma chi podis betiri eccetera eccetera, ia cumintzau cun pagu, cun Linea 77. E giai fiat e giai fiat una trupixedda de livellu italianu no? Fut una cosa tropu manna. Ia cumintzau diasi e. A pagu a pagu eus betiu grupus cumenti Iliana 77, Marlene Kuntz, Salmo, Teatro degli Orrori, Lindo Ferretti. Cioè, seus fueddendi de is de trumas de importu de sa scena italiana, no? Chentza castiai meda is generis, poita poi seis passaus de su rock a s'hip hop, fintzas a a nominis, insoma, de livellu, de livellu, nau sempri. Eccu, custa cosa agiudat sa musica, sa musica cosa tua, su fatu de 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 cresci in d'un'ambienti innui sa musica est si intendiat, si nci fiat fintzas custu scambiu, custa custu atobiu cun artistas aici mannus, ti ti ddu intendis ca est intrau in sa musica tua, in sa esperienza cosa tua o no? Agiudat sa conca e agiudat s'animu E de conseguentzia agiudat sa musica. Chi unu sa musica dda intendit in s'animu e non dda intendit cumenti naraus in sottofondo, certu chi t'agiudat, totu t'agiudat, totu s'esperientzia de sa vida. A nosu iat agiudau poita eus cumprendiu diaberu ita cherit nau su fueddu glocale. Eus partiu de una cosa tropu manna, eus cumprendiu chi fintzas una bidda cumenti Bauladu podit essi su centru 'e su mundu po nosu. Chi podiaus fai totu. Chentza ci stesiai meda meda, abarrendi in bidda in bidda etotu. Abarrendi in bidda etotu. Amanniendi sa chistioni, sa sa s'esperienza de sa consulta puru est un'esperienza manna, poita non fadiais sceti musica, non fiat sceti una un'atobiu, nareus, musicali a u' 'orta a s'annu, fiant ateras cosas, deu sighia insoma s'esperienza cun ci fiant Sa forredda, no? Sa cumenti chi si zerriat sa sa cosa de. Ananti sa ziminera. Ananti sa ziminera. Contus de forredda, si si. Cussa puru fiat una bella esperienza. Cantu est serbida po po sa bidda a parri cosa tua? No, meda, meda meda, de aspetu sotziali, culturali, politicu, ma fintzas economicu. Candu ddi fut su festival non solu i naraus B&B, agriturismu e cosa diasi de sa 'idda fiant prenus, ma fintzas totu sa sa 'iddas a inghirius de de Bauladu, Santeru, Mibisi, Tramatza, Polilat, totu Traballant totus, totu prenus, totu prenus. Nosu eus connotu zenti de Odifreddi a Pierpaolo Capovilla a ita ti potzu nai Eus fatu festival letterariu, festival de cinema, festival de musica, est stetia un'esperienza castia tropu bella. Potzu nai una cosa, andaiais a circai su mundu fendi arribbai su mundu in bidda 'e 'osatrus, podit essi? Est propriu diasi. Certu. Est propriu diasi. Est una manera, cumenti cumenti u'antra, de fai aprobiai, de fai scambius, de fai cultura, de fai connoscenzia, de De castiai su mundu. Abarrendi in bidda etotu. Abarrendi in bidda etotu. Sa bidea nosta fut cussa. E ci seis arrennescius puru. Però de si. Ddu nau deu, seu no seu de parti. Nc'at unu muntoni de genti, de piciocheddus nous, de levas novas, ca faint musica, ca funt artistas, nareus chi ndi funt bessendi a pillu. E propriu custu est su nomini de sa rubrica, bessendi a pillu. Sa noti de Halloween fiaus in cuatru e in tresi fiaus fadendi musica, unu fiat a Cadde, che est sa C, unu DM, deu, sa D, e s'atru Made, sa M. Si seus connotus poita poteiaus amigus imparis e besseiaus imparis. Eus incumentzau a fai musica s'annu passau, su generi ca fadeus est sa trap. Eus incumentzau poita eiaus gustus simili e quindi chistionendi de musica eus incumentzau a dda fai scherzendi e poi est nasciu calincuna cosa de carinu. Cantaus totu e dus, chistionaus de piciocas, de candu seus imparis e arrieus. Po immoi est bessida sceti una cantzoni ca est Perché, cussa ca cantaus oi puru. Sa creatzioni de sa cantzoni est nascia sceti po su contest, fiat propriu u bisongiu nostu de partecipai a custu contest. Apu chistionau cun Samuele, il produttore, Eus creau una una base in una noti, poi seu andau in studio con Marco, eus scritu in un'oretta, un'oretta e mesu, duus tres dis dopu eus registrau e est bessida sa mellus cantzoni po nosu, quindi seus contentus meda. Chistionat de a coru spetzau ma nc'est sempri sa musica cun nosu e Podeus scriri de custu e si passat de sa conca. Seus imparendi a fai musica gratzias a is nostrus amigus ca dda faint de prus tempus. Marco est provendi a intrai in una scola de musica, deu apu studiau tromba po una biga 'e annus e Marco est fadendi musica de candu est piticheddeddu, quindi est giai aviada sa strada. In custu momentu deu seu ascurtendi meda Tedua, Marco s'amigu miu est ascurtendi meda Tony Boy ca est unu trapper de cussus nous. Po nosu est meda importanti unu gruppu 'e sadrus ca est La Nuova Sardegna. Marco at fatu bessì dus singulus, seus traballendi po fai bessì su miu primu singulu e atra musica. Sa musica est sa cosa prus importanti de sa vida nostra. Spereus de diventai mannus e fai musica po sempri. Bella musica. Segunda parti de s'arrexonada de oi innoi in Fueddus e Sonus, dda seus fendi cun Luca Cadeddu in arte White Fang. Beneus pagu pagu fintzas a sa musica cosa tua. Ma sempri fueddendi de logus, ca si ca po mei is logus funt de importu po sa musica chi fadeus, non nci essi stetiu Balentia chi non nci fessat stetiu Mogoro, e non nci fessat stetiu Casteddu, non nci fessat stetia sa Sardigna. Aici etotu 'ollu pregontai a tui chi su fatu de essi pesau, biviu, de ai biviu in provincia, cussa chi si narat, la provincia italiana, no, nosu naraus sa provincia sarda, at in calincuna manera intrat in sa musica cosa tua. Iast essi stetiu su propriu artista, iast essi stetiu Luca Cadeddu in arte White Fang chi fessast nasciu in d'u atru logu, o no, segundu tui? No, no fut stetiu sa matessi persona. Poita? Poita po a mimma sa chi naraus s'infanzia intrat aintru de tei in una manera tali chi pertocat finzas a sa musica puru. Po ti fai u' esempiu, deu, u' esempiu propriu praticu, deu no apu mai ascurtau musica folk sadra, mai, casi mai, in familia sì. Deu candu sonu o candu sonu po White Fang o aterus grupus, casi totu is amigus chi benint a m'ascurtai o chi ascurtant s'album chi fatzu 'eu, mi narant parit musica sadra fata fata rock e deu non dd'apu mai ascurtau. Est berus, nc'est custa sensazioni, eh, unu pagheddu. Mai. Cussu poita segundu a mimma su logu a ingiriu de a tia, su chi respiras intrat intra a tia. Est cumenti est cumenti nai chi Joyce non fut biviu innui est biviu, aiat mai scritu l'Ulisse? No. O chi non dd'iscu. Certu, est berus, no, su logu innui innui crescis intrat chi dd'ollast o chi non dd'ollast. Si si si, intrat intra tei, est impossibili a bivi a bivi senza. Nc'est una definitzioni chi iast a bolli giai a sa musica cosa tua? O chi podis giai a sa musica cosa tua? Ti dda ses pentzada custa cosa? Non ti ses preparau, no s'istudiu. Est difitzili, poita Como est difitzili meda a ponni etichetta a sa musica, o fais propriu cuddu chi est ita nd'iscu rap, punk, metal eccetera, ma candu est propriu a lacana est difitzili meda. E in cali lacana t'agatas? Calincunu mi narat world music, calincunu mi narat folk music, indie folk, indie. Non fintzas cantautorato, podeus nai aici, no? Fintzas cantautorato. Poita scrisi tui is testus cosas tuas, no? Is cantzonis ddas scrisi tui. Si, scriu 'eu. Quindi in calincuna manera sesi autori. Si, cussu si, cussu zai. Però est dificili fintzas, est bellu, est beru puru ca candu donaus, nareus, definitzionis podeus abarrai, podeus essi medas cosas, però Nc'est un'artista o prus de un'artista a su cali t'assimbillas? Tui etotu, eh, naras, candu ascurtas mancai calincuna cosa nau, beh, in custu mi nci agatu. Est difitzili a ddu nai chentza essi. Ispiratzioni, eh no, no, certu. Ispiratzioni su chi mi praxit meda est Bon Iver. Cuddu mi praxit propriu meda meda meda. Ti nci agatas? T'assimbillat? Mancai. Tropu. Però si, fortzis issu. Issu mancai est u' paghitzeddu prus eletronicu, deu u' paghitzeddu prus acusticu, però chi propriu depu seberai unu est issu, si. Si, Bon Iver fortzis. Beni beni beni, custu po is ascurtadoris po is spetadoris insoma circaisiddu no, ascurtaisiddu, poi a 'osatrus lassaus de nai chi est chi dd'assimbillat a White Fang. Fueddaus propriu de scritura, cumenti est chi nascint is cantzonis cosas tuas? E candu? In scola. Non tenzu tempus. No ddu creu deu. Est impossibili. Però dogna tanti mancai is piciocheddus funt funt fadendi is cosas insoru e non ti 'enit a conca si non funt ispirazioni, una mitza de ispirazioni is piciocheddus, is piciocheddus funt curiosus, no, ndi 'ogant a pillu cosas spantosas, no? Cosa bella, como non ti potzu nai però chi ndi 'ogant propriu. Si, poita poi insoma est sa parti bella de custu traballu, no, su fatu de traballai Prima de totu, traballendi cun is piciocheddus abarras prus giovunu puru, casi ca issus funt giovunus, no? Ses in mesu de giovunus, poi de giovunu ses tui puru. Però ndi 'ogant a pillu cosas spantosas. No, essi in cuntatu cun is piciocheddus est diaveru, est tropu bellu. Però, torrendi a sa chistioni, cand'est chi, cioè, cand'est chi scrisi, cand'est chi, cument'est chi scrisi? Cal'est s'arti cosa tua? A iscriri is testus is testus deu iscriu sempri, tenzu, ita potzu nai, diario, notebook, su chi si narat de de una vida, de candu teniu boh bartodighi bindigh'annus e iscriu sempri, propriu chentza pentzai a nudda, iscriu. Candu poi andu a sa chitarra e iscriu calincuna cositedda cun sa chitarra, insaras ddi pongiu su testu chi apu giai scritu, tenzu giai sa bidea de de su chi chi cherzu chi cherzu chi cherzu ponni in musica. A pustis ddu fatzu intendi a is atrus e ddis naru, castia, sa musica est diasi adiosi eccetera eccetera e cuminzaus a fai sa sa musica, però su testu est sempri sa sa primu cosa. E sa cosa prus maba po chi scriit in inglesu est chi deu no iscriu in inglesu. E ita scrisi? O in sardu o in italianu. Ah, e poi ddu portas in inglesu. Si, poita su sentimentu meu, sa limba est cussa. Est unu triballu doppiu. Scriri in sardu intzandus. Già dd'iscu. Seu seu imbitzau diasi. Ddu scriu in inglesu però depu fai a rima, duncas ddu cambiu, ddu torru a cambiai. Fueddus e sonus, propriu po cussu. Ddu depu ponni su fueddu su fueddu bellu, su fueddu giustu, chi fait a rima, is sillabas depint torrai. Però mi praxit meda. Depis essi tranquillu po scriri? O depis tenni pentzamentus, casi ca custa cosa est bessendi a pillu, no? Ca nc'est genti chi scriit, no no deu po scriri depu essi impentzamentau, chi non tengiu pentzamentus non scriu. Deu pentzamentus ndi tenzu 'onnia dì. Certu, però ti depis agatai serenu, depis tenni su tempus, scrisi, cumenti nai, cun tranquillidadi, depis tenni duas oras innantis, deu po ti nai, scriu candu tengiu tempus. Eh, tui cumenti fais, candu deu scriu aici, deu scriu, miga mi, deu depu tenni u' merì po scriri Non mi pongiu po scriri dexi minutus o mes'ora, non mi ddu fait, cioè depu essi tranquillu, depu essi a sou, A sa soa. prus che totu a su noti, e mi pongiu sa musica, mi dda fatzu girai e inghitzu a scriri, inghitzu a scriri, inghitzu a scriri, inghitzu a scriri finzas a candu no apu acabau su chi depia, su chi mi seu postu in conca de scriri. E mi nd'acatu subitu, dopu su primu cuartu 'e ora chi apu scritu porcherias mi frimu e mi nci andu a mi crocai. Deu fatzu unu e s'aturu. Dipendit, a bortas depu essi adiasi a sa soa, mi chi ponzu, tenzu propriu bidea de chi bogai totu, a bortas invecias cumenti as nau tui, mancai calincunu narat calincuna cosa, u' alunnu meu, fatzu, ah bellu custu, insaras mi ddu scriu. No ma che, nudda est ispiratzioni. O andu a biri u' film o lezu u' liburu, ah bellu custu, ddu scriu. Est unu o s'aturu. Poi a mimmi a iscriri mi praxit meda, a lezi mi praxit meda, duncas o si o est unu o est s'aturu. Cantu cantu tempus donas a sa a s'arti cosa tua, po nai, in d'una dì, in d'una cida, cantu ti dedicas? Meda, pagu, a parri cosa tua? A s'iscritura. Nareus a fai a fai musica, a sa musica. No, sa musica 'onnia dì. 'Onnia dì. No non est impossibili a ndi fai de mancus, 'onnia dì. Quindi 'onnia dì pigas sa chitarredda e ti dedicas. Mancai no seu scriendi eh. Però sonas. Però sonu, si. U'orixedda? Eh mi chi passat s'ora. Non dd'iscu, non t'iscu nai in oras, però a sonai, si, potzu nai 'onnia dì, chi propriu no, no no 'onnia dì. No, 'onnia dì, finzas a candu seu triballendi, mancai preparendi, boh, verificas Certu, o cosa diasi. Dogna tanti. Sa pausa mi chi pongiu cun sa chitarra, poita est. Est una passioni. Si, est prus chi una passioni. E custa est sa chistioni, cioè chi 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 ti andat a ddu fai e ddu fais e boh, non castias a s'ora, chi tenit tempus, biau ca tenit tempus. No cumentzaus custa chistioni. No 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 no, ma non fiat, no non torreus sempri a custa chistioni, no, no in su sensu ca meda 'ortas insoma dognunu scit su suu, poi deu no intru mai intru 'e su su mundu de is aterus, però a te est bellu a tenni su tempus de podi dedicai a un'arti cumenti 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 custa. E invece a sa lettura, ca si ca ses u' apassionau de lettura, cantu dedicas? No, a lettura 'onnia dì, a lettura de candu fui pitzocheddu a lezi mi praghit meda meda, duncas deu de, comu ddu naru, tanti non mi bregunzu de custa cosa, deu tenzu una bidea chi de candu fui pitzocheddu depu lezi a su mancus de is chimbanta a chentu paginas a sa dì, duncas tenzu propriu a tipu a tipu macu unu post-it innui dd'est scritu chentu e deu 'onnia dì cretzu lezi cussu cussu tantis de. Quindi insoma cantu librus ligis in d'unu annu, trinta? No, de prus. De in u' annu. Chi ligis centu paginas a sa dì, cincuanta centu paginas. Tenzu un'agenda, ogni annu cretzu arribbai a chentu, non nd'arribu casi mai, però fadeus a su mesi ses, ses librus, dipendit, ses, chimbi, seti, dipendit. Quindi insoma tenis una libreria. Mi praghit meda a lezi, si Mi praghit meda, est una bella passioni. Ses unu chi de cussus chi in Italia artziant a sa media de letoris, casi chi is italianus mi parrit chi ndi ligint cincu o ses, Eh si, seu, ses unu de. Poi ti nau custa cosa, s'annu passau seu arrennesciu a ndi ligi fortzis cuindixi in d'unu mesi, in d'unu annu, quindi insoma nimancu meda. Sa regola depiat essi a su mancu unu a su mesi, unu a su mesi, si, a su mancu unu a su mesi, poi Deu cherzo nai fintzas chi est su triballu meu, eh. Certu. Su triballu meu est su de lezi, duncas, duncas si, depu lezi po. Ti 'enit a marolla, Po diletto o po po sa marolla. Certu, certu. Ascurta, cantu de sa literadura, de su chi ligis, invece, intrat in in is cantzonis cosas tuas? Ah meda, cussu puru, si. I librus funt funt ispiratzioni, no? Faint bessi ispiratzioni. Eh si, is librus funt cumenti potzu nai, unu mundu chi s'aberrit, unu mundu chi no est su chi no est su tuu, ma mancai tui ti nd'acatas, ti cumenti potzu nai, ti relazionas puru a su liburu chi ses legendi, in pratica, o a bortas capitat puru de copiai propriu frasis Si. Eh fortzis, a bortas si, oppuru mancai de una storia poi dda fais tua e dda e dda torras a iscriri, si, de librus. Certu, certu, est bellu a torrai a pigai, a pigai ispiratzioni, a scriri, cumenti a nai, a mudai fintzas unu libru o unu testu chi si ligit in forma a cantzoni, no? Eh si. Cussus chi funt bravus, scarsus. Ita ligis? Poita imoi seus intraus in custu mundu de sa letura, cali leteradura ti praxit? Americana, inglesa, europea, italiana? Sa chi mi praghit de prus est sa russa, chi ndi potzu seberai una, duncas Bulgakov, Dostoevskij, Tolstoj, Quindi classicus, podeus nai, no? Si, Mi praghit meda sa sudamericana, mi praghit meda, calincunu americanu puru, is italianus mi praghint meda. Chi ti praxit? Fadeus calincunu. Italianus? Eh certu. Italianus fortzis su chi mi praghit de prus est Calvino, Calvino, Pasolini, Pavese, mi praghit meda chi ti potzu nai, Fenoglio, no mi ndi praghit meda si, fortzis de cussa de cuss'epoca mi praghit meda cussu puru, finzas is sardos puru eh, po ti nai Sergio Atzeni mi praghit meda, eh mizzica, si nci nd'at, certu, no no, teneus teneus autoris de livellu, ma insoma genti chi si fait balli in sa literadura. Eh si. Scisi Luca, a nosu si praxit sempri andai a circai in is biddas su chi sucedit cun sa musica de asuba de unu palcu e ddu fadeus cun d'una rubrica, sa rubrica si zerriat Atobius e festas. Su Corto Maltese Blues Festival, nàsciu in su duamilla e dexiotu gràtzias a Cenzo Franceschi, su meri de su tzilleri stòricu de sa spiàgia de su Poetu, est oi una manifestatzioni de importu po sa scena blues sarda e natzionali. Sa prima editzioni nde bessit a pillu in s'ierru de su duamilla e dexiotu etotu. Est sighida in s'istadi cun atrus atobius stravanaus e de inguni totu s'annu. In is annus funt atziaus asuba de su palcu de su festival nominis de importu de su blues cumenti The Cyborgs, Francesco Piu, Vittorio Pitzalis, Bad Blues Quartet, Cec Franceschetti e Matteo Leone, chi ant agiudau sa manifestatzioni a si fai stimai beni de su pùblicu. Una de is cosas prus bellas de su festival est sa jam chi ddu serrat. S'ùrtima truma chi sonat cumbidat asuba de su palcu is artistas chi funt ananti de su palcu etotu, arregalendi a su pùblicu un'esperièntzia de arregordai e sciorrochendi a su pròpriu tempus su muru aintru de chi sonat e de chi ascurtat. Sa maia de su festival ndi lompit de su logu stravanau innui si fait. De su palcu a su mari de su Poetu su tretu est pagu e custu ddu fait ùnicu e meda acapiau a su territòriu. Fatu po de badas indipendenti, su festival bivit gràtzias a s'agiudu de sa genti, ca in seti editzionis dd'iat fatu amanniai fintzas a essi su chi est in dì de oi. Sa diretzioni artìstica est cuncodrada de su Corto Maltese cun s'agiudu de sa Cagliari Blues Radio Station e de sonadoris casteddajus e de zona cumenti Frank Stara e Walter Spada. Ma su festival no est sceti mùsica. Agatat logu fintzas sa fotografia, cun artistas cumenti Gianfilippo Masserano e Massimo Salvau, e is discus bècius, cun d'un'ammostu cuncordau de Bruno Scatena, chi amanniat s'esperièntzia culturali de su pùblicu chi lompit. Su mutu de su festival est Just Keeping the Blues Alive e ponit impari sa missioni de festai su blues e de ddu fai connosci su prus chi si podit. In is ùrtimus annus su festival est fintzas dedicau a sa memòria de Laura Grassu, organizadora, e fadendi aici si 'olit aciungi una mesura de arregordu e de stima a un'atòbiu chi ponit impari mùsica, arti e comunidadi in unu logu chi no si podit scaresci. Ancora fueddus e sonus, ancora un'arrogheddu chi aciungeus a sa storia, sa storia de Luca Cadeddu de de White Fang ca no est però, no ses sceti tui, est unu progetu u' pagheddu prus mannu, no ses a solu. No, como no. Su progetu nascit a solu. Si. E immoi s'est amanniau, aici est sa chistioni. Si. E cun chini s'est amanniau? Apu cumintzau a sa sola e como seus in chimbi, seu eo. Bella crichixedda. Eh, seus una bella crica. Totu amigus e totu fradis. Seu eo, Fabio Bruno chi sonat su bassu, Fabio Bruno poi non ddu naru non ddu naru diasi mancu de de bindigh'annus, Piuzzo po is amigus. Fabrizio Sanna chi est a su synth, Alessandro De Felice a sa batteria e basta, como seus custus, anzi no seus in cuatru invecis. E quindi cun su fatu ca sa sa nareus su progetu at imprassau atra genti est mudada fintzas sa manera de scriri, sa manera de cuncodrai is cantzonis o abarrat sa chi fiat candu fiast a solu? De fai is cantzonis abarrat diasi, però cumenti dd'ischis tui puru, una 'orta chi si ddu zau a is atrus poi cambiat totu. Certu. Poita a sa fini unu finzas a candu non ddu scriit isse etotu, naras diasi, però una 'orta chi sonat est cumenti chi si pigat sa sua, poita chi ponit u' paghixeddu de su suu. Certu. Duncas deu ddi naru cussa prus o mancu est sa cantzoni, poi candu dda sonaus totus impari est totu u'atera cosa. E teneis prus o mancu su propriu, si narat in inglesu, no, background musicali, in su sensu ca is proprius ascurtus, ascurtais is proprias cosas o beneis de esperienzias diferentis? No, diversas, su bellu est cussu. Fortzis deu e Fabio ascurtaus, seus naschius, seus creschius ascurtendi punk rock, issu ascurtat finzas atera musica puru, però prus che totu punk, naras diasi. Is atrus dus inveci no, Alessandro u' paghizeddu prus, cumenti potzu nai, ascurtat u' paghizeddu de totu, però fortzis su chi ascurtat de prus musica indie, American football, cosa finzas new wave, The Cure, Echo and the Bunnymen, Slowdive, Bauhaus, cosa diasi. E invecis Fabrizio Bizio, chi est finzas su su chi est su produtori, issu ascurtat de totu. Tenit tenit prus grupus metal, però ascurtat propriu de totu. No, sa cosa bella est cussa, chi no. Intrant totu custas cosas, no, in sa musica. No, ma deu non, a mei mi praxit diasi. E certu, no, est bellu, est finzas una manera non feti de amanniai cussa chi est cussu chi est su sonu, ma finzas sa collaboratzioni, poita poi. Pentzu chi seis prima de totu amigus che musicistas chi sonant impari, o no? Si, cun Fabio, cun Alessandro si connoscheus de, boh, bindighi, bint'annus, seus creschius impari praticamenti, si, ma poi su gruppu depit essi democraticu, chi no no est gruppu. Custa est una cosa insoma, Po a mimma deu dda biu diasi, chi no mi deu fatu a sa sola. Si però nc'est una chistioni puru, ca meda 'ortas arrexonendi finzas in atera in ateras intervistas, in ateras puntadas, custa cosa est bessida a pillu, su fatu ca, si, est berus, una truma depit essi democratica, in su sensu ca dognunu ponit, nareus, u' arrogheddu, però poi ddoi depit essi una conca chi decidit. No ses de acordiu in custa chistioni? Poi seis in cuatru, est facili a si pratziri. Mi, deu po naturai seu meda, cumenti si narat, flemmatico, duncas non seu zellosu, anzis deu chi sonu cun issus poita mi fidu, poita funt amigus, duncas deu ddis naru, custa est prus o mancu sa canzoni, fadei bosatrus, deu tanti si mi fidu. No non, segundu a mimma invecis est a s'imbressi, chi est chi depit essi una collaborazioni depit essi una collaborazioni de totus. A pari livellu, nareus aici, no? A pari livellu, chi no non mi praghit. Poi custa est sa cosa mia, mancai po atera genti funzionat in u' ateru modu, in u' atera manera, po a mimma invecias depit essi propriu Certu, est una manera de dda pentzai, nareus aici. Ascurta, t'intendis prus un'artista de studio o de live? No, de live. De live? Si, e beh, prus bellu, po a mimma est prus bellu. Ti nci agatas de prus asuba 'e su palcu che inserrau in d'unu in d'unu studieddu. Si, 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 ma propriu de prus meda. Fortzis, casta, potzu nai diasi puru, su su palcu e sa cattedra innui seu in iscola funt logus innui non m'intendu fuori posto, innui non m'intendu fuori posto, innui m'intendu mellus, chi naru custu est su chi cherzu fai, su chi mi praghit fai. Cumenti s'esperienza de maistu intrat in sa musica, a parti sa chistioni ca ses in mesu de is piciocheddus, dd'as nau no, ca funt finzas de ispiratzioni, podint giai calincuna idea diversa, funt prendas, nareus, de pigai dogna tanti, quindi cumenti custu su traballu cosa tua intrat in sa musica e cumenti sa musica intrat in su traballu? Eh, bella pregunta custu, fortzis. Gratzias, dogna tanti dogna tanti calincuna cosa bessit. Fortzis m'est srebiu de prus sonai primu de fai de fai su maistu 'e iscola, poita cumenti narat cuddu the world is a stage, a sa fini finzas a candu intru in classi seu pagu cumenti seu fendi s'atori. Certu, est berus. E depit essi depist essi propriu autorevole, non autoritario, depit tenni propriu cumenti, depit essi atriviu si narat in sardu, duncas insoma depis depist essi cumenti potzu nai, un leader tra virgolette, però ti depis fai cherri beni, insoma su contattu cun is aterus segundu a mimma m'est serviu meda, poita non finzas s'usu de sa 'oghi, de non tenni bregunza, de essi siguru, de non ti fai biri Debili. Dibili Si si, de essi propriu schietu, si, segundu a mimma invecis a s'imbressi, sa vida a fora de s'iscola m'est serviu meda po fai su triballu chi seu fendi como, sa musica prus che totu, poi deu in su palcu primu sonaio a sa sola. E quindi insoma, certu, certu. Ascurta, ses professori de? Italianu, storia e geografia. E ddu fais de cant'annus custu traballu? Mi seu laureau in su dumilla e dexaseti, teniu bintiset'annus e de me in s'iscola pubblica de tres annus, però primu fadiu finzas maistu 'e iscola de sardu, dd'apu fatu in s'asiliu, elementaris e medias, apu fatu su maistu 'e iscola finzas in Irlanda Puru innia inglesu e duncas de sesi, si, sesi seti prus o mancu. Insoma una bella giai una bella pariga Però me in s'iscola pubblica tres, tres annus, si custu est su de su de su de cuatru. Nc'est una dd'eus nau no, u' pagheddu dd'eus nau ma insoma si podit nai in maneras diferentis, nc'est una una carateristica chi tocat a tenni e in iscola e asuba 'e su palcu. Una, una chi no podit ammancai. No ci pentzist meda, depit essi. Me in su palcu deu deu creu essi sintzeru. Ti ddu 'olia pregontai, fiat custa sa chistioni, mi ddu seu pentzau. Deu pentzu. Depis essi tui etotu, no? Depis essi tui. Sa genti si nd'acatat. Aici asuba 'e su palcu, ma fintzas in iscola, o no? Ma fintzas in iscola. Ma infati deu cumenti seu cumenti seu como seu in seu in iscola. Certu. Non est chi seu ateru, seu adiasa. Certu, poi. Poita pubblicu est unu, pubblicu est s'aturu. Eh si, poi certu, cumenti narat Pirandello, uno nessuno centomila, depist essi insoma sa personalidadi tua no est chi abarrat sempri cussa, unu paghizzeddu cambiat, però seu deu seu diasi, segundu a mimma sa sinzeridadi, s'empatia poi me iscola Fortzis sa sintzeridadi artistica me in su palcu, ma sa sintzeridadi puru fintzas me iscola. Eh poita poi chi contas fabas chi non ses tui, sa genti si nd'acatat e asuba 'e su palcu, o mellus, e asuta 'e su palcu e ananti e me is bancus de scola. Ascurta, ti andat de prus, anzi, sa pregunta est custa, Cali est sa diferentza prus manna de sonai a sous e de sonai in d'una truma? Casi ca as sonau fintzas non feti in custu progetu ma in ateras trumas puru. Sa diferentzia prus manna de is duas cosas, a sou e in sa truma. Fortzis sa diferentzia prus manna beh tui pentza Pentza a t'agatai a sa sola in d'unu palcu, ses tui. Duncas sa s'incubu meu fut propriu cumenti potzu nai, abarrai a sou, s'intendi totu, duncas chi seus in prus de unu, mancai sa nexi de sballiai calincuna cosa est de unu, est de s'aturu. Certu, est pratzida no? Est pratzida, invecias innia ses tui e totu Ses tui cun sa chitarra, sa 'oghi tua, s'intendi totu. Est totu Quindi chi sbaglias funt fatus tuus. Est totu u' ateru mundu, est totu est totu u' atera cosa. Ita ti andat de prus? No, cun is cumpanzus meus. Chi depu seberai cun is cumpanzus meus. Certu, est una chistioni, poita poi, insoma, chi dd'as scioberau no at essi po de badas, no? Si, si, si. In custu progetu, mancai siat unu progetu cumenti as nau tui, democraticu, t'intendis unu pagu su leader? No. In su sensu, cioè est una cosa chi as bogau a pillu tui, no? Ddus as scioberaus tui is cumpangius, si seis scioberaus s'unu cun s'aturu. Si seis agataus? Totu e duus, si si si. No est propriu una cosa naturali, cheris sonai? Si, ajò. Ajò. Teneis sa saletta de 'osatrus o? Si, teneus sa saletta in Aristanis. Ah in Aristanis, quindi insoma. In Aristanis. Cali est su pubblicu cosa tua? Ddu tenis unu, ddu tenis una cricchixedda de de genti chi benit sempri, insoma, o est amanniendisì, a bellu a bellu ti nd'acatas ca cun su chi ses fadendi arrennescis a fai arribbai u' pagheddu de genti in prus, cumenti est custa chistioni? Si, mi nd'agatu però, po cussu si, de c'apu de candu apu cuminzau si Non ti iscu nai però propriu ita est su pubblicu meu, poita mi dd'ant giai fatu custa pregunta, non ti iscu nai, fortzis is pitzocus chi ascurtant pagu prus cantautorato, indie. Non funt piciocheddus de cuindixi annus no? Cussu s'atera dì apu apu biu su su degoddu me Spotify Artist, s'edadi media fut tipu trinta trintachimbi. Eh beh certu, s'edadi cosa tua. S'edadi mia, si. E certu, poita chistionas su linguaggiu chi podit essi cumprendiu de is chi tenint s'edadi cosa tua. Dognunu si scioberat su pubblicu cosa sua. Eh si, poi su generi puru est, non pentzu chi siat po pitzocheddus, s'arroschint. Arrori, 'olint cosa prus Eh si. Cumenti fiaus nosu candu fiaus piciocheddus. E poi unu mundu chi andat a sa lestra. Certu. Certu. E duncas cherint cherint chi cumintzit subitu, chi durat pagu. Pagu, arrori, chi spacciat, chi nci ddis siat subitu u'antra noa frisca frisca frisca. Si, si, si. Ascurta, is piciocheddus de scola ddu scint ca sonas? E certu, m'ant cricau subitu. Deu no apu E ita nau ti nudda. narant, ita ti narant? Apu ascurtau sa cantzoni, prof. A bortas po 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 mi pigai in ziru, adiasu, candu si chi si chi seu bessendi non podint pigai su telefunu, mancu ddu cricant eh, seu fortunau po cussu, però propriu candu funt a foras de iscola benint e mi narant, ah No, custu ses custu tui. ses tui, allora, paradeddus. Ascurta, immoi aubi ses insegnendi? Como in Scalaplanu. Ah, quindi in bidda. Eh si, no est prus bellu in bidda. E certu. Est prus bellu meda. Prus soddisfatzioni. Eh, u'atera cosa. Poita? Est totu atru mundu. Eh si, poi su sensu de sa comunidadi, como no cherzo fai retorica, però su sensu de sa comunidadi est prus prus forti me in bidda. Quindi aspetta pagu pagu però, m'as nau una cosa Escal'e Prau, miga acanta acanta de. No, ma infati si mi fatzu. Bivis inguni, no, andas andas e torras. Inoghe in Casteddu bivu, si. Ah, quindi insomma. Eh si, poi chi est precariu, eh deu apu fatu Narcau, Escalaplanu, Musei, Domusnovas, ovviamenti mi chi mandant Però iat essi ai stetiu confini bellu andai dell'impero. a bivi in Escal'e Prau, est unu bellu logu, ddu sciis, no, nc'est Po bivi? Saludaus is amigus Is amigus de Escal'e Prau, certu, certu. Però insoma est una bella esperienza, unu logu, No, tropu a parti unu bellu. logu diversu de de bidda tua, prima de totu u' ateru mundu, poita poi insoma Eh si. sempri bidda est eh. Si si, cumenti narat chi fut Fiorenzo Serra, Sardegna quasi un continente. Est berus. Est propriu U' logu diferenti de s'aturu. U' logu diferenti. Seus diferentis de u' chilometru a s'aturu, De beru. Si praxit fintzas a si biri video, no, dogna tanti circaus de cumprendi cumenti is artistas arrennescint a si esprimi cun unu videoclip e nosu ddu fadeus cun sa rubrica Videoclip. It's a brown paper only I'm getting instead Driving to my lecture sometime it's better not to say anything Your smile is an anchor between the sea from the moon Cause I'm waiting for you I'm waiting for you And all I do is miss you Yes, I am waiting for you I'm holding my pen like around my throat Covering ink, I drown Working till my feet are bleeding Smoking till I spit blood Sometimes it's better not to ask anything at all Legs are full Between the waves of the sea And the blood moon Yes, I am waiting for you All I do is miss you I'm waiting for you. U'atru arrogheddu de fueddus e sonus, oi seus cun Luca Cadeddu White Fang de Bauladu, ma fintzas, insoma, imoi nd'est scalabrau. No, seu brullendi, no. Seus fueddendi de ita, seus fueddendi cumenti sempri fadeus de musica, ma sa musica est sceti, nareus, u' arrogheddeddu, poita poi nosu contaus totu s'aturu, totu su mundu, sa vida ca intrat in sa musica e sa musica ca intrat in sa vida. Si praxit a nosu a scoberri cument'est chi is artistas funt cussus chi funt, no? Però, insoma, depeus fintzas fueddai de musica. Fueddaus fintzas de is progetus, de is atrus progetus, casi ca White Fang est unu progetu, tui ndi tenis o nd'as tentu atrus puru, o no? Ndi tenzu atru, i C4, Chi eus tentu manera de ascurtai in in d'u' antu ciclu de puntadas de Fueddus e Sonus, casi ca su mundu est piticheddu, chi est unu progetu de, ita podeus nai, punk, si, però. Si, punkoi. Punkoi, certu. Tenzu cussu, apu tentu u' atru i Defiance, sempri però fadiaus alternative e i Dissent, Voice of Dissent, fadiaus sempri punk hardcore, però como tenzu, naraus, custu progetu e i C cuatru. C cuatru ancora seis fadendi, ancora seis cuncordendi? Seus ancora deguddendi. Degudami su deguddu, che u' pagheddu, custu ddu nau po is chi no funt de sa provincia de Aristanis e de sa zona de s'Obarussa de Bauladu e Mibis, podeus nai aici, e fintzas Simayori, est su sa tradutzioni de Tesinnanta mi su tesinantu, inguni nant degudda-mi su deguddu, deu ddu sciu, casi ca in sa zona 'e 'osatrus teneis totu unu linguaggiu particolari, cumenti, no sciu chi ddu scideis, però sa Sindria Cumenti si narat sa Sindria? Su forasti. Su forasti. Sa fantana cumenti si narat? Sa froesta. Sa froesta. Insoma, funt fueddixeddus chi si s'agatant sceti in cussa zona, no? Quindi insoma, deu seu espertu, pobidda mia est de Simayori, quindi. Ah, issara, Est po cussu. Bichinau. Quindi scoberru su mundu. Quindi deguddais ancora cun C cuatru, ecco, e cuncertus, cosas, progetus, ndi fadeis, no? Sempri in ziru, eia, sempri in ziru Bellu, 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 bellu progeteddu, insoma, mi praxit, poi cantau in sardu puru, o no? E poi cantau, u' paghitzeddu in italianu, u' paghitzeddu in sardu, si, si si si, cussu si. Invece, benendi a tui, ita as cuncodrau in custus urtimus, in custus urtimus tempus, ita ita si ita ita ddoi fiat in sa pingiadedda e ita ddu at essi in sa pingiada manna cussa po su benidori. Po su progetu meu? Eh certu. S'album nou. Ah. Fatu s'album nou, acabau, propriu dus annus prenus, poi cumenti ischis tui puru a fai album nou est 'inari, est tempus, andai innia in studiu, torrai a domu Contasi unu pagu, intraus in custu album, cantu cantzonis ddoi funt, innui dd'as registrau, cumenti as agatau Fintzas su dinai, poita in autoprodutzioni est fatu Si si, su dinai totu de de is live. Live Quindi arreguas, arreguas. Live, merch, solu cussu. Solu cussu e is cantzonis is cantzonis funt noi, noi cantzonis e nc'apu postu u' paghitzeddu, si, dus annus, una cosa diasi. No ses de cussus ca imou, no, deu seu nau imou pagu s'ora, fintzas is piciocheddus funt abituaus, no, imoi su mundu est fatu de singulus, no, bisi ca imoi chi andas in ogna ogna cenabara bessit una cantzoni noba, nci funt artistas ca Ogna canabara, ca faint bessiri ogna cenabara una cantzoni noba, no, e no ses de cussus, no ti andat, ses prus slow, no, andas prus a bellu a bellu. Si, no, deu no, ma poita est cumenti chi siapit Ti praxit ancora sa manera becia, no Est cumenti chi s'album siapit u'allega unica, est, non naru chi est unu concept, cumenti si cumenti si narat, però est unu progetu, est unu cantu de vida chi est aintru de u' album, no deu seu de cussus. Inghitzat, nascit, crescit e si serrat, no? E acabat, si, adiasu. Est una fotografia podeus nai, no? De cussa chi est u' arrogu de sa vida cosa tua, deu dd'apu sempri pentzau aici, cioè is discus funt arrogus de funt fillus prima de totu, ca no tengiast fillus funt 'oint atendius, e poi nc'est u'atera chistioni puru, narami chi ti nci agatas, a fai u' discu est una responsabilidadi, a fai arti est una responsabilidadi, in su sensu ca ses lassendi calincuna cosa, ita ndi pentzas? Eh si, est, cumenti potzu nai, sa 'oghi tua est su tempus tuu, però est bellu poita su chi fais abarrat. Abarrat e custu ses tui in non dd'iscu dus annus fait, tres annus fait, chimb'annus fait, cussu ses tui, est u' cantu de tei chi si cantat e abarrat innia. Poi u' 'orta chi fais s'album no est prus su tuu, est su tuu ma no est prus su tuu, candu u' ateru dd'ascurtat ddu fait su suu. Deu pentzu chi siat diaici, est cumenti chi ddu giais a su mundu. E chi dd'ascurtat in calincuna manera chi si nci agatat diventat, nareus, una parti de cussu de cussu. Eh si, poita s'agatat cun su mundu suu. Certu. Mancai su. Fait s'interpretatzioni, nareus aici, no? Mancai su chi cheriu nai 'eu no est su chi pentzat issu, mancai issu ascurtat sa canzoni e narat, ah deu dda pentzu diaici, e invetzas deu dd'apu scrita po totu u'atera cosa. Est berus, si serrat nareus su su cerchieddu, nareus aici. Ascurta, dd'as registrau, mi dd'as nau, no? Dd'apu registrau in Aristanis, in su studiu de Bizio, Fabrizio Sanna, su chi sonat cun nosu, sonat is synth. Tenit unu studiu innia e dd'apu registrau totu totu innia, si. E cumenti ddu ses fendi connosci custu discu? In su sensu, cumenti, ita ita acapiu tenis cun su mundu, nareus, de sa promotzioni, de su social, de totu cantu? Segundu a mimma, finzas chi ddu est totu unu triballu como de social, video, foto, post eccetera eccetera, però sa cosa prus non naru prus semplici, però prus forti po fai connosci sa musica tua, s'album tuu est live. Est propriu totu u'atera cosa, ma mancai 'eu chi ascurtu una band live o unu live est totu u'atera cosa, est prus de impatu. Segundu a mimma cussa est propriu sa primu cosa chi depis fai po ti fai connoschi, live, sonai sonai sonai. Su discu est sonau live ugualis a cumenti a cument'est o est diferenti? In su sensu nci funt variatzionis? No, totu variatzionis, si si est totu. Si torrat a sonai a tipu jam, no? No. Si, a tipu jam, si, unu paghizeddu diaici, si, a tipu jam. E cussa est sa cosa bella puru, chi no fadiaus, tantu ballit a ponni unu discu. Est cussu, si, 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 tantu ballit a. Torraus a sa chistioni, ita raportu tenis cun su su mundu social? Ti nci agatas, impreas su social po ti fai connosci, est Ndi pentzas a beni, ndi pentzas a mali, su mundu de Instagram, su mundu de Facebook, ca est cosa po becius poi, immoi nci funt ateras maneras puru, no? Custa est una bella chistioni, non ndi pentzu beni non ndi pentzu mali, segundu a mimma est u'arma positiva, poi tocat a tie a cumenti dda imperai, naras diaici. Est est unu bellu format chi a bortas est usau mali Deu pentzu pentzu chi siat cussu. Po como chi depeus chistionai po band a bia est fundamentali, ti fait connoschi, est una fortuna, nosu candu eus cuminzau non chi fut nudda, fut solu a sonai, como invecias ti podis fai ascurtai finzas ita nd'iscu, Russia, Stati Uniti, Perù, non lo so, de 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 onnia parti. Ndi tenis riscontru propriu de custus logus, in su sensu chi ti nd'acatas ca sa genti ti circat e ascurtat sa musica cosa tua, sa musica de 'osatrus, finzas atesu? Si, a bortas si. Nc'est calincunu chi ti scriit e narat A bortas mi praxit capitat, su chi fais? si, si. Poi deu non dd'iscu chi est fortuna o sfortuna, però iscriu in inglesu. Certu, e quindi cussu t'agiudat u' pagheddu, si. De una parti m'azudat, de s'atra parti non m'azudat. Poita scriint in medas in inglesu, non ses a solu. Non seu a solu e poi non, deu fatzu una musica chi si basat meda me is fueddus, duncas chi calincunu non mi cumprendit u' pagu si perdit, est cumenti ascurtai, ita nd'iscu non mi seu paragonendi eh, però su generi chi ascurtas De André e tui ses ita nd'iscu tedescu, no est sa matessi cosa. Certu, est normali. Est una musica chi est basada me is fueddus, chi ascurtas ita nd'iscu, ma finzas musica pop, ma dai, ma finzas Ed Sheeran, chi no cumprendis su chi narat, poi issu mancai scriit cosas u' paghizeddu prus semplicis, duncas ddu cumprendis. Arribat a prus genti. Arribat a prus genti, Però no est sa matessi cosa, est est diversu, est musica chi si basat me me sa lirica. Certu, certu, certu. E torrendi a sa chistioni de de su live, arrennesceis a sonai, nci nd'at possibilidadi e tentu manera finzas de sonai foras? Eus tentu manera de sonai foras puru, inoghe in Sardigna mancai como sempri no cherzo fai discorsos de allega de 'ezzos, però chi funt sempri prus pagus logus innui sonai. A primu Nci ndi fiat. Chi ndi fiat, mizzica, chi ndi fut meda. Como. Funt mudaus is tempus ma in peus. Ma in In su sensu peus. ca is logus innui sonai funt sempri prus pagus. Sempri prus pagu. E a sa fini sonaus sempri is matessi logus inoghe in Sardigna, innui eus sonau giai chimbi, ses 'ortas, seti 'ortas. Faisi calincunu nomini ca deu seu curiosu, deu non ndi sciu prus de localis de sonu, insoma, si. Beh inoghe in Casteddu ddi funt ancora, mancu mali, Fabric, Cueva, su Tzirculu chi funt funt amigus. Amigus, saludaus Fabiu, is amigus, certu. Eh certu. In Aristanis como po como non nd'at, in Sassari como ddu est, oia como non mi nd'arregodu su nomini, però nd'at in Sassari puru, in Nuoro puru. Beh, in Sassari ddu est a Betone, no? A Betone. A Betone, certu, ancora si sonat, no? Si, s'agatat ancora. Is amigus finzas de sa Betone. Però Funt pagus is logus. Funt pagus, si. Nci funt zonas in is calis non non ndi ddu at localis innui si podit sonai, pentzu totu sa zona, mi 'enit a conca, non ddu sciu però, fortzis mi sbagliu, ma in s'Ogliastra, non ddu sciu, o non ddus connosceus nosu, podit essi puru. Olbia ddu est sempri su Devil Kiss. Certu, sempri storicu. Eh si. Però Funt localis storicus, is atrus funt u' pagheddu sparessius. Ascurta, e foras eis tentu possibilidadis, eis giai andaus, eis giai giai fatu cosa o s'ant circau andai a sonai foras cun custu progetu? S'ant cricau, eia, eus sonau puru. E segundu a mimma est sa cosa prus prus bella puru de fai. Est chi po nosu sadrus a si movi est sempri. O ndi fais a su mancu duas o tres o chi no mancu cumbenit. Eh si, est sempri difitzili, poita o bessis po dus o tres o su chi est, opuru cun s'inai est sempri difitzili poita nosu depeus pigai o aparecchiu o navi e duncas a si movi est u' paghizeddu prus difitzili, però su tempus benidori po sa band est cussa, sonai foras, poita inoghe in Sardigna eus sonau meda, est giai fatu, giai fatu, certu, est giustu, est giustu. E cumenti circais, inguni ti movis, ti circant o ndi circas puru? Tenis contatus? Totu e dus, totu e dus. Poi a fora de de Sardigna e a fora Italia puru apu mi seu agatau po como chi andant u' paghitzeddu prus po generi e sa cosa po nosu est u' paghitzeddu insoma o fortuna o sfortuna, poita o andant a generi punk o a genere metal o a genere folk o a genere country o a genere rap e nosu seus a lacana, non fadeus punk, non fadeus rock, non fadeus country, non fadeus metal e duncas est a bortas u' paghitzeddu difitzili a agatai propriu su pubblicu 'e cosa tua, est u' paghitzeddu in mesu. Però est beru puru ca cantendi in inglesu teneis prus possibilidadi finzas de andai fora de Italia. Si, Cussa est sa cosa prus, si, sa cosa prus fortunada chi teneus praticamenti po como. Però, ma poi est puru un'esperienzia de vida bella, poita a sa fini deu sonu cun is amigus meus. Ti spassias e finzas fatu po ti spassiai, no est u' traballu, no ddoi depit essi u' traballu. No, est unu viaggiu, unu viaggiu cun amigus. Unu viaggiu. Si torraus a frimai ancora pagu pagu e a pustis u' atru arrogheddeddu. Un altro episodio bellu che ha combinato lu festival è un'altra persona un poco manna dell'Aglientu che venia e vidia tutto lu lu spettacolo da chi supra e praticamente vidia un bel di persone chi baddani, ciuccani le mani, baddani, pariat era una cosa nua. Alle tante dì è venuto e ci ha fatto i complimenti come associazione di questa manifestazione che abbiamo fatto, però ha fatto una battuta bella perché ci ha detto, mi di, gusto m'aggio presu a bellu, puru si no aggio cumpresu nudda de lu c'an dittu, però la cosa era bella a bellu. Fueddus e sonus, ancora in cumpangia de su maistu, ancora in cumpangia de Luca Cadeddu White Fang. Luca, ita ti praxit a tui de sa musica de oi e ita no ti praxit? Aici. Sa musica de oi, dipendit cali musica. Finzas de su mundu de sa musica, poita poi insoma de de cumenti sa musica est mudada meda de finzas de candu, anche siast pagu pagu prus giovunu de mei, però de de su chi fiaus in is annus duamilla, finzas a sa duamillaecincu, duamillaeseti, duamillaeotu sa musica est mudada no Est mudada sa manera de dd'ascurtai sa musica, est mudada sa manera de dda fai sa musica, est mudada sa musica etotu. Custu est su sensu. Ita ti praxit e ita no ti praxit de sa musica de oi? Finzas de generis eh. Chi chistionaus de generi, chi depu cricai in su generi chi mi praxit a mimma, chi funt grupus chi mi praxint meda, mancai no funt nous nous, però mi praxint meda, po su punk Turnstile, Idles, ma finzas Fontaines DC, chi no funt propriu bessius ocannu, chi funt de De una pariga 'e annus. De una pariga 'e annus, però u' paghizeddu funt. Idles funt andendi beni meda, o no? Idles mi praxint a machiadura. Funt, ddus apu intendius giai una bella pariga 'e 'ortas, insoma. Si, no no ma chi funt chi cricas chi funt. Po su cuncettu de sa musica de oi, beh est cambiau meda, como est totu cumenti potzu nai, totu a si fai biri, totu a lestru, est est propriu u'atera manera e tui ti depis adatai a cussu. Non ti potzu nai chi mi praxit de prus o non mi praxit de prus, non Ita 'olit nai ti depis adatai, tui non ti ses adatau, poita tui as fatu unu scioberu, as fatu unu discu de noi cantzonis in dus annus, quindi non ti ses adatau. Poita a sa fini fatzu su chi mi praxit. Eh, biis insaras. No, non mi ndi frigat nudda de m'adatai a. Cioè, s'ascurtadori si depit adatai, s'ascurtadori in dì de oi depit essi, depit fai unu scioberu segundu mei, no? Depit essi atentu, chi unu est atentu si podit movi in tranquillidadi, non depit tenni pressi. Tenis arrexoni tui puru. Est una bella. E aici etotu su chi fait in musica, ca chi 'olit essi unu unu pagu differenti de cussas chi funt is modas de su mundu de sa musica de oi, depit fai cumenti as fatu tui, cioè si depit pigai su tempus cosa sua. Ma poita deu pentzu chi chi chistionaus de generi deu iscu ca su generi meu no est de moda, naraus diasi Non no est possibili, duncas mi pigu su tempus meu, sa musica mia est cussa, chi ddoi est genti chi praxit, insoma, est mellus puru. De s'atera parti, insoma, non mi cherzo, non ti naru chi mi cherzo adatai, però po po su chi pertocat social e cosas diasi, insoma, ddi passu tempus puru, si u' pagheddu si. U' paghizeddu de equilibriu, unu e s'aturu. Ascurta, tui non ses u' professionista de sa musica, ma ita ndi pentzas de su de sa frasi ca in is intervistas de is aterus annus, de is aterus ciclus bessiat sempri a pillu, non tocat a essi, mancai unu non siat professionista de sa musica, sa musica 'olit bia de una manera professionali. Eh, est beru Poita? Cussu zai. Beh, professionista professionali funt duas cosas propriu cumpletamenti diferenti, poita professionista cherit nai ca tui bivis de cussu, bivis economicamenti de cussu e fais cussa bia. In manera professionali cherit nai ca tui non ddu fais a diasi po ddu fai in cameretta in s'aposentu cosa tua, ma ddu fais propriu no in manera de passioni, ma in manera cumenti chi siat unu cantigheddu cosa tua, unu cantigheddu est sa vida tua Est cumenti tui intendis sa musica, sa musica, cumenti tui dd'intendis me in s'animu, a ddu fai professionali, professionali cherit nai finzas a a curai su sonu, a curai s'album, a curai ita nd'iscu, tenis sa chitarra, is pedalis funt cussus, su sonu chi cheris est cussu, ddi passat ddi passat tempus tempus 'inai in manera professionali, chi cheris fai sa cosa tua beni. In grazia 'e Deus. In grazia 'e Deus, chi no. Nc'est u' atru fueddu chi bessiat a pillu in is atrus annus e mi praxit sempri a arremonai e a circai, est sa responsabilidadi. Eus nau ca tui ses unu maistu de scola e ddu est unu fueddu chi eus scioberau prima chi est sinceru, tocat a essi sincerus, no? Però ddu est finzas su tema de responsabilidadi in d'unu logu e in s'atru, ita ndi naras? Beh, chi chi naras me in su logu de triballu meu, responsabilidadi propriu a tramavia, cumenti si podit nai non naru chi est totu cussu, però deu in su triballu meu sa responsabilidadi dda tenzu meda, dda intendu meda pura, comunque maistu 'e iscola, insoma, po po si cumprendi puru. Certu. Sa responsabilidadi in su palcu ndi podeus chistionai, ndi podeus chistionai puru, tui ita intendis po nai Deu intendu ca tui ses, ca candu artzias asuba de unu palcu tenis chi tengiast cincu personas, dexi personas, milli personas, depis fai atentzioni a su chi ses narendi chi ti cumprendint, in su sensu ca ses tui, cioè ses ananti de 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 unu pubblicu chi mancai siat de genti manna o de genti pitia, de piciocheddus. Ti depis allavai, come si dice, no? Cumenti narais bosatrus, allavai. Eh, allavai, depis a bellu a bellu, no, allavai. Quindi est cussa sa chistioni de sa responsabilidadi, cioè depis essi, depis fai atentzioni a su chi naras, ita ndi pentzas? Poi no est su casu cosa tua, non fais, certu cun s'aturu gruppu giai, però cun su C cuatru unu pagheddu de politica aintru ddu est. Ma poita mi cherzo fai intendi. Eh cavolo, chi cherzo nai calincuna cosa mi cherzo fai intendi, poi deu pentzu ca chi naraus cussu totu est politica, su chi pentz'eu, poita nosu pentzaus ca sa politica est aintru a bia de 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 una lega partitica Deu inveci pentzu ca no, pentzu ca totu siat politica. Sa vida est politica. Sa vida est politica. Dogna gestu, dogna atzioni, dogna cosa chi fais. Fintzas andai a fai sa spesa a spesa a su Conad est unu. Fintzas a nci fuliai unu pratu de plastica. Est unu seberu politicu. Andai invecis a ddoi pigai sa petza de su pangratzu 'e 'idda est una scelta politica. Fintzas a a cantai, a cantai de de certas cosas, a non si chelliai, a narai cosas a cara, poi nosu in Sardegna teneus cosa meda de nai, porca miseria, a su de sa politica. Eh, naru ca eia, da totu cussu chi teneus innoga, e duncas fintzas cussu est una scelta politica e responsabilidadi chi Chi mi cherzo pigai puru, depu nai custu. Est giustu. Però seus diventendi tropu serius custa intervista. Eh no, poita custu est Però funt temas de importu, mi praxit, poita s'intervista depit essi finzas unu momentu in su cali ndi essint a pillu cussas chi funt finzas is ideas de s'artista, no? Deu nau sempri aici, mi praxit a andai u' pagheddu prus a fundu, chi no domandaus sempri is proprias cosas. Certu, s'arroscheus. Una cosa chi domandaus sempri in custu programma est U contixeddu. A nosu si praxit a scì is contixeddus, anzi unu e prus de unu. Contasiddu unu contixeddu, ddu tenis unu contixeddu, ses, cant'annus est chi ses sonendi? Ndi tenzu trintatres, bint'annus. In bint'annus gei ddus as tentus contixeddus bellixeddus de si contai, o no? Dai, prova. Calincunu, anzi, sa prus parti non ti dda potzu nai poita funt o illegalis. A nosu cussus funt is chi si praxint de prus. Apu cumprendiu. No, ma non ti fadeus arrestai, teneus responsabilidadi, seus responsabilis. O volgaris, est propriu. Ma si ponint, insoma, dai. Cassa, ti ndi contu dus chi funt, insoma, cussu paghetzeddu prus semplici. Su primu, is primus 'ortas chi sonau a sa soa, deu no ia mai sonau a sa soa, no ia mancu mai cantau, propriu nudda, po mimma sa 'oghi fut de cuai, sa 'oghi mia, duncas no seu no ia mai cantau. E apu cuminzau custu custu progetu e non naraio nudda a nisciunus, propriu cuntatau su locali, potzu sonai, adiasi po biri chi arrennescia a ddu fai, potzu sonai, sonu custu, fatzu custu, cust'ateru eccetera eccetera, fatzu sì sì beni a sonai. Ok andu a in Tatari, non naru cali locali. Non è chi nci ndi siant dexi, quindi insoma si coita va. Andu in Tatari e intru in custu custu zilleri, custu locali chi fut una bia Una bia chi fut chi fut aintru su bar, non chi fut su meri, ah no eh depu sonai inoghe, at fatu ah si si innui depis sonai, at fatu at no inoghe, at fatu eh boh piga sa chitarra, no monta inguni. Ok apu montau totu eccetera fatu su sonu eccetera eccetera, at fatu bravo parit beni eccetera eccetera, de candu cumintzu? E cuddu boh non dd'iscu fai a is deghi, ah ok, arribat su meri e mi narat ma chi catzu ses tui, fatu cumenti non depu sonai inoghe Fatto, no ma tui inoghe non depit sonai nisciunu, deu nosu non fadeus musica de chimb'annus, fatto cumenti, fatto ma deu depu sonai inoghe, fatto no est su locali 'e innantis. No! Ia sballiau completamenti locali. E va bè, e va bè. E custu est unu, s'aturu va bè custu est. E cumenti andat sa serada? No beni, de s'atera parti si, mi fui chirchendi, apu nau, ma ti fui telefonendi, apu fatu No, fia giai oi, ses abarrau, mancai t'ant cumbidau puru, cenau, no, no, est logu de amigus meus, andu innì eccetera eccetera. Mancu mali, si. Aturu chi no est illegali. Bellixedda, in su sensu. Aturu chi no est illegali o volgari. Ah custa est bella puru, fiaus fiaus cun s'aturu s'aturu gruppu Defiance e eus carrigau totu in una macchina, cassa, batteria, Portaiaus computer po ponni base, chitarras eccetera eccetera e seu partiu de de Bauladu, is amigus meus funt de Music, est acanta acanta 'e 'idda. A s'atera parti 'e sa centutrintunu. A s'atera parti 'e sa centutrintunu e fiaus sa centutrintunu. Cumenti fiaus andendi innantis cun sa macchina, sa genti si sorpassaiat e si fadiat tipu a gestus, e nosu giovunus atrivius, ah va a cagare, ma ita cazzu cheis, ma eh si ma, cussus si fadiant is lugis, torra u' ateru, fadiat gestus E nosu, ma ita cazzu cheis, va va baidinchi dai pezz'e merda. A sa fini unu de nosu nau, Intendu aria. Ita custu ita custu birtigheddu, poi su cofanu abertu fiat pedrendi totu sa batteria Ma eis perdiu cosa? Eus perdiu s'alimentadori de su computer. No! Eus perdiu, fortzis eus perdiu Unu pedalli de sa Ma cantu chilometrus chitarra. eis fatu aici? Ma de bidda, cantu fuit, de bidda a Siamajori, cosa diasi. Ah, quindi insoma. Eh però. In s'interis. Eus perdiu calincuna cosa. Tocca frimadì. Bellixeddu, bellixeddu. Anda beni, dai. Biesi ca ti susteniat. E custu fiat legali, dai. Eh, s'aturu est impossibili, no, non podeus nai nudda. Anda beni, dai, deu ti torru gratzias. Gratzias a ti. Po essi stetiu ospiti cosa nosta in custa bella puntada. Moi unu pagheddu de musica si dda fais intendi puru, ca si praxit fintzas a ascurtai e dd'ascurtaus cun su live. We should stay home tonight Tear us apart Star Peter sees us fall like dust Cause sometimes, sometimes I just need a friend Well, sometimes, sometimes I just need a friend You're inside We should stay in the sea tonight While I'm kissing the sky And to death Infinity apart Cause sometimes, sometimes I just need a friend Well, sometimes, sometimes I just need a friend You will figure it out on your own. You will figure it out on your own. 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 Well, sometimes, sometimes I just need a friend. Well, sometimes, sometimes I just need a friend.